uno munsi rero nagomba batembereza gatoya ngaha mu gisagara. Ndazi ko hariho abaheruka zamani wampaye inka, mwebwe muheruka ivya kera, ubu bintu vyarahindutse. Aho usanga mutibuka naho tugeze. Gerageza murabe ko muhibuka. Yabatwaye ahantu hamwe abereke ibintu bihakorerwa. Rero nashimye ko tugenda turaraba igisagara. Ubona ko hariho n'abagiheruka kera. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, reka ndabivuge. Amora tugeze hehe wampaye inka? Uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Aha rero turegereje quartier Kamenge, niyo ndabatwaye. Abantu batazi ngaha hantu jewe ahubwo no kubakubita. Okafeville, mana yanje, mana yanje. Aha rero twashitse mu Kamenge wampaye inka. Sha, Mukamenge. Idanje. Aha turi murahabona none. Uru rusengero bagwita gute? Bo, reka ndahabereke neza, muca muhamenya vyoroshe. Nizere yuko muhabona neza aho turi. Uru rushengero mubona ngaho n'urushengero rwitwa urw'abakarismatike. Ruri mu Kamenge neza kwibarabara rya RN1, ibarabara rya mbere y'igihugu. Neza ruri ku mwonga bita Nyabagera. Aha niho hari n'ikiraro c'urwo ruzi. Singomba ndababwira ivy'urwo rusengero haba namba, ariko murabona abantu b'imisore bahagaze ngaho hambavu y'urwo rusengero. Reka ndabashire muri zoom mubabone. Nabafotoye ndi kure yabo. Wamuga. Voilà, comme ça nibaza yuko baboneka. Aha rero ni muri zone dangere. Abatipe mubona baba bahagaze ngaha n'abatipe baba bariko barakina ibintu vy'akamari. Usanga bariko baracanga ibintu vy'ibisuguti, bacanganya abantu nyene. Ushitse aho hantu urengana canke ukahagarara, bashobora kukwaka amahera ufise canke naho bakagutwara telefone. Bagutwaye telefone baca biruka, bagaca muri ako konga kari ruhande y'uru rushengero, bagaca biruka epfo. Ugize ngo urabakwirikira, murabona yuko ari umugwi w'abatari bake, baca bahindukira bagatangura kugukubita. Batakwishe ubugira Imana. Ibi bintu rero babikora ku mugaragaro, izuba ryaka. Murabona yuko babikora ku murango, kandi n'ikirindiro c'abapolisi ntikiri kure y'aha hantu. Kandi nuwo bagize ngo barafata baca bamurekura mu mwanya mutoya. Abantu rero basigaye batinya guca aha hantu kubera iyi misore. Akabazo rero ni kubera iki abantu bashobora kwifata nk'uku ku murango riva utagira ngo ni no mwijoro, bagateza umutekano muke, kandi abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano ivyo bintu babibona. None ico bita umutekano niki? Ibi byose ntibirimwe. Ni mpaka abajejwe umutekano baseruke inkoho ivuze. Tuvuze mu Kamenge gusa, ushobora gusanga no mu yandi makartier bariyo Ngaba. Turasavye abajejwe umutekano mu gisagara ca Bujumbura kwaka kagwi bogasambura. Aba bajene bakabakuraho, bakabereka ivyo baja gukora canke naho bagakingira umutekano abantu barengana baca ngaho hantu.
eka n'ahandi twaba tutashoboye kuvuga hari ubugwi nk'ubu mu gisagara ca Bujumbura canke ahandi ubugwi bubuza uruja n'uruza, mwotubwira tukabudomba k'urutoke kumbure ntihobura igihinduka. Kera nakuze numva bavuga yuko ufashwe ukinya akamari baca bagupfunga, kandi n'ubu gukina akamari ntivyemewe. Ariko none kubera ko ivyo bandanya vyibonekeza kandi amategeko abibuza, turizeye ko ababijejwe mu gisagara ca Bujumbura babikorerako. Uwundi munsi tuzobabwira duti kakagwi baragasambuye, ba bantu siho bakiri. Uwo bazi akandi kagwi kameze nk'uku kabuza abantu kurengana araturya kara. Reka ndangize mvuga nti Imana nibahezagire mwese, reka twibananirize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu icuro ry'abarundi bose turamuhaye kazi. Muheze rero ntimwibagire kugira subscribe, jeme na partage no gufyonda kuri kakazogera. Kandi ntimwibagire na ryasango yitariki 12 z'ukwezi kwa kabiri igihe isaha 1 z'ijoro ku masaha y'Ubujumbura ko ariho tuzoba turiko turabereka ukuntu abarundi twogaruza umunezero Satani yatunyaze.